Tegelikult. Andre, mis mõnus viisi jõub? Jah, täitsa meeldib, kui sa seda ainult korduvalt kuulma ei peaks. Et kui sa siin alguses kohe võtad väikse tantsujuppi üles, siis sul on siin 3-4 erinevat varianti. Tantsuliigutused on muidugi samad, aga muusikat on teistsugust. Okei, mis mängus sa niimoodi tantsida saad? Me oleme lahti võtnud Fortnite Battle Royale. See on siis see osa, kus või mis läheb nagu inimestele korda sellest mängust üldse. Sellel mängul on mitu moodi siis või? Tal on mitu moodi jah, tal on see Fortnite ja Battle Royale on see, mis on siis nii-öelda tasuta saadaval. Ja siis on nagu põhimäng, kus sa siis saad sõpradega elavaid surnud maha nottida. Okei, ehk siis see on Battle Royale, mis nüüdseks juba võib tegelikult selle kohta öelda kui omate mängusanr. Ja. Mis on siis tulnud sellest, ma loodan, et me eksi riigiga ka Jaapani filmist Battle Royale. Jah, piltlikult kõige lihtsam oleks vast kirjeldada seda mängu kui Hunger Games, siis näljamängud. Mm-hmm. Ainult, et siin hüppavad inimesed lendavast bussist ja vabatahtlikult. Battle Royale filmina oli tegelikult enne Hunger Games. Ja seda sealt enam. On ka tulnud see Battle Royale nimetus minu teada, sest et selle filmi nimi oli ka Battle Royale. Jah. Eks siis noored lasti metsa ja siis üks noor tuli sealt välja. Jah, see on täpselt sama põhimõttega selles suhtes, et sul kuni 100 inimest või 100 mängijat siis hüppavad lendavast bussist alla ja väljub siis siit ainult üks elavana. Ja erinevalt pubkist, ehk siis Player Unknown Battlegroundsist, loodan, et ma nüüd eksin mängu nimega, ühesõna pubkist on siis see mäng... Millest erineb? Miks ta erineb? Ta on kohe esimene pluss, mida võiks ära nagu mainida, on see, et ta on hetkel veel pubkist nii palju erinev, et teda saab mängida konsoolidel. Mm-hmm. Mida pubkiga saab mängida alates, kui ma eksis 12. detsembrist. Mm-hmm. Kui ta Xboxi peale tuleb. Jah. Nii palju kui mina nagu pubki ise olen mänginud ja näinud teisi inimesi seda mängimas, siis no erinevus on kohe visuaalses stiilis. Eks siis pubk on siuke, üritab ennast tõsiselt võtta, aga nagu ma näen praegu, siis see mäng väga ei ürita ennast tõsiselt võtta, kui see nagu mingisuguse metallist vihmavarjuga Mary Poppinsi kombel päevas õljud. Tegemist on jah kergelt nagu värvika versiooniga pubkist. Ja sellest suhtes... Oi, keegi tuleb. Mida tahaks kohe... Oi. Mida tahaks kohe ära mainida on see, et seda mängu on soovitatav kindlasti mängida kõrvaklappidega. Mm-hmm. Sest mul on olnud neid vendi küll, kes jooksevad mul kõrval ja aruga ei saa, et ma neid kohe nottima hakkan. Okei. Okay. Sest et siin on hästi oluline on see sammude kuulamine, kus keegi on. Nagu CSGO-ski, ma olen kuulnud, on oluline. Mina sellest olulisusest aru saanud ei ole. Siin on jah, sellest, mille poolest ta veel erinevam on see, et... sa saad siin nagu lõhkud kõike. Mitte küll neid mägesid, mis seal pool paistavad, aga vastavalt puid ja maju ja vastavalt nendele, mis sa maha lõhud, saad sendele ehitada ka näiteks sildasid või treppe või seinu kaitsemüüre või midagi sellist. Pukkis siis üksid asja teha ei saa? Ei, minu teada mitte. Mm-hmm. See muidugi ei sobiks ka kuidagi selle pubki visuaalse stiiliga. Kindlasti mitte, jah. Eks siis, et on nagu midagi sarnast mängule Rust, sest minu mõelest ka seal saab, issand, ma võin nii praegu nimedega eksida, sest minu mõelest nagu sükse sarnas ülesehitusega mänge on ju nii palju. Jah, neid on siin tulnud viimasel arvesti palju, eks nad kõik üritavad üksteist kuidagi erinevad olla. No näiteks nagu see H1Z1, kus siis oli ka see zombi mode ja täpselt. Ja kõik sellised asjad. Et siin on sellest, et kaart on väike. Ja autosid siin ei ole. Mm-hmm. Et, ja põhimõte on nagu sama, et mingi hetk siis, kui nüüd võrrelda selle pubkiga, et sa pead siis teatud hetkel jõudma ringi sisse, vaata sel juhul ring sööb su ära. Mm-hmm. Tuleb siuke suur Batmanilik tüüp, kes teeb sulle njam. Põhimõtteliselt küll jah, aga nagu Batmani sa ei näe teda. Okei. Okay. Ma kui ütlesin Batman, eks siis nagu Batman... Batman, jah. Ega neil ei ole väga vahet. Põhimõtteliselt on sama, kumbaks siin ka nii näha. Võib ka nii neid kokku võtta. Okei.
ma tahtsin just enne seda midagi küsida. Ühesõnaga, see žanr, mida me siis praegu näeme, see on siis midagi taolist nagu vahepeal oli see mobadega. Ehk siis, et igal nagu endast lugupidaval mänguettevõttel pidi oma moba mäng olema. jah , nüüd teevad , tahavad teha kõik omale oma Battle Royale'i ja igaüks toob mingit oma väikest siukest kinkid külge juurde , et olla lihtsalt teistest erinevam . ja ma leian , et ma arvan , et Fortnite'i Battle Royale on sellega nagu hakkama saanud . no nii . Keegi läks keegi snaipiga. snaibib , jah . Ehk siis, kas sinu nagu... no nii , läks . Niimoodi läks meie esimene mäng, või? nii läks meie esimene mäng , ma jäin 39-ndaks . alguse kohta pole nagu paha . Kes veel vaatajatest aru ei ole saanud, siis me mängime seda PlayStation 4 peal. Ja nüüd küsimus sulle, kas ainus põhjus, miks sina just seda Battle Royale mängu mängid, on see, et see on konsooli peal? täpselt nii . antud hetkel kindlasti just, et noh , muidugi ma ei tea , mida see pukk nii-öelda siis kavatseb välja mõelda , et kas nad tulevad PS4 peale või ei tule , eks ole . oleneb palju Microsoft , ma arvan , neile raha jah , kiskab vastu nägu et see on jah , see noh , nagu ma ütlesin , et see üks nii-öelda noh , eelis , mis kindlasti on praegu veel Fortnite'i Battle Royale'il , on see , et ta on konsoolidel . ta on siis nii Xbox'i kui PlayStation'i peal , jah ? täpselt . okei. Ja aga kui sa mängid seda , siis sa mängid ju ainult Playcari inimestega koos . Ma ei ole kohanud küll kedagi teistmoodi , siin on küll lugusid sellest , et on juhtunud ka Xbox'i inimesed ja arvuti inimesed ja PlayStation'i inimesed omavahel kokku , aga ma ei ole nagu aru saanud küll , et ma nagu mängiks kellegi teisega . ma leian , et see on nagu okei, ma saan aru , et kui ma mängin Xbox'i inimestega , eks ole , siis pult puldi vastu on okei, aga kui ma peaks nagu mängima arvuti inimese vastu , siis ma leiaks , et see oleks nagu ääretult ebavõrdne . Ja nii palju , kui ma olen seda aru , siis PlayStation ei luba seda , et peaks juhtuma olukord , kus PlayStation ja Xbox inimesed peaksid kogemata ühte serverisse ära eksima . noh , antud olukorras ilmselt saab aru , aga noh , see on see , et me nagu noh , kui me anname nii-öelda loa , siis inimesed nii-öelda kindla peale ostavad endale Xbox One X-i , ei , mis asi see nüüd tuli välja ? mina nimetan Xbox X-iks seda . Xbox X-iks , Scorpio või mis ta on , eks ju . et kindlasti selle konsooli müüginumbrid kasvaks , ilmselt PlayStation lihtsalt ei taha . see on minu arvamus , aga mis nagu tegelikult toimub , seda ei tea keegi enam . ja sellest oleks nagu turunduslikult päris lahe , kui tuleksid sellised Fortnite'i võistlused ja siis seal ehk siis , et kumma konsooli mängija siis on nagu parem teisest , et ja siis saab nagu kogu turundusstrateegia selle peale üles ehitada , et Xbox on või PlayStation on parim Fortnite'i platvorm , sest et tema võitis mängida siis PlayStationi peal seda . see on iseenesest väga hea turustusplaan küll , jah . aga mis on veel hea ära mainida siin , et no me mainisime ära , et kindlasti mängige kõrvaklappidega , onju . siis ta on värvilisem , tal on kaart väiksem , no põhimõte kõik on sama , eks ju . aga nüüd , mis tahaks ära mainida , on see , et siin on nagu näha , siis hästi palju erinevaid relvi . ja antud olukorras , oi-oi . no nii , paanika moment . Jee, tuli ära läks napid , ütleme ma juba hakkasin kahtlema sellest no. aga õnneks mul on natuke elusid ka . siin on elude paketid on erinevad , siin on kaitsekilbid on peal , mida sa saad panna . kas elud on ise genereeruvad ? ei okay. siin on oi näed tuleb, järgmine tuleb. Siin on kaks tükki kohe . siin on teine veel . ta nii kui nii tuleb selja tagant sul nüüd . no siin ei ole vist väga nii kui nii järgi midagi , et ma ei karda teda . okei. tule siia , kus sa jooksed , majas . tule siia . midagi sa siit korjad . aa , lõhud , ehitad . no siin üleval ehitad . tule siia . tubli . hea algus , nii kehvade relvadega , just kui rääkisime relvadest , et siin on see süsteem , et siin on relvad erinevat nii-öelda värvikastikesega seal all paremas nurgas , eks ju . siis kui praegu mul on kõik on nagu hallid , no ma olen just ringi sees ,
kui mul on praegu ilusti nii-öelda kehvad relvad hallid, siis tegelikult on neid värve 5. Okei. Siis näed, sain kohe palju parem relva. Et arvestada tuleb siis sellega, et kõige kehvem on siis hall. Siis sellele tuleb otsa roheline, mida nad siin lahkesti mulle jagavad. Ja kuna vaatan, kas ei ole midagi. Peale rohelist järgneb sinine, siis tuleb lilla ja orants. Ja need on kõik nagu ühel hetkel kaardi peal olemas, et sul on võimalik ka näiteks kohe saada orantsrelva. Sa võid saada hea õnne korral kohe selle orantsrelva, et see ei ole nagu küsimust. Okei. Et mis siin veel on nüüd värskema, antud hetkel värskema uuendusega on tulnud põõsad. Sa saad konkreetselt peita ennast põõsasse ära. Nii et, no nüüd sama põõsad, mis siin ees on praegu, eks ju. Siis praktiselt sa liigud selle sama põõsaga ringi. Okei. Lihtsalt kamuflaasina. Okei. See on siis nagu see koht, kus PC mängijatel, et kui sul on kehvem graafikakaart, siis aga ma siin ju näen läbi põõsaga, kui sul on väga hea graafikaart, siis kus tüüp on, näen ainult väga kaunist põõsast. Jaa, ei no siin on jooksevad selle põõsaga ringi ja see on nagu kaugelt tegelikult näha ja ma olen nagu saanud paar korda seda kasutada, see põõsas läheb siis nii-öelda selle kõige haruldasema oranssi värvi alla. Ma olen seda paar korda saanud kasutada ja ma leian, et see on üks äärmiselt tüütu asi, sest et see on sul kohati on sul põhimõtteliselt niimoodi, noh, oi-oi, kui sa üritad nagu sihtida, siis see on jäävad mingid lehekesed kuskilt paremalt vasakult ette. Et see on minu arust nagu hästi kohutav, ma loobusin sellest. Kas see paremalt teine sul on siis need sidemed, millega sa elusid saada mul juurde või? Täpselt. Aga miks sa neid ei kasuta? Rääkides sellest, siis peaks kasutama, ma tõmban kuskil varju ennast. Siin on juba käidud, siin on kõik ära korjatud. Siis tegemist on ainult sellise healthpackiga või siis meditsiinipakiga, ta parandab kuni 75 ainult. Okay. On suurem meditsiinipakk, mis parandab 100 ja siis samamoodi on sul nende kaitsekilpidega, mis üks annab sulle 50 korraga ja teine annab siis 25. Ja mis siis veel on nagu siin on sama süsteem nagu pubkiga, aga see ilmselt varsti muutub, ehk siis on tegemist ainult ühe ja sama kaardiga. Siis piisavalt kaua mängides siis, siis jäävad sul on põhikohad pähe, kust midagi nagu võib leida. Aga nagu ikkagist on iga kord on maailm erinev ja või noh, selles suhtes erinev, et asjad ei ole kunagi sama koha peal. Aga majad, kui sellised on? Majad on alati samad. Et põhiline teema on hüppa kuskile katusele, otsi kollast kirstu või kuldset kirstu, eks ole. Teeme väikse siin on juba tehtud ehitus. Ehitan meie ka, siis näitun, kui see ehitatakse. See nii lihtne see ongi. Et ma üldjuhul ei kasuta ehitamist. Kui ma kasutan, siis ma kasutan ka ainult sellukeste teede rajamiseks, et kuskilt üles saada. Sest et ma leian, et see on nagu asi, nagu mis on ääretult kohmakas ja kehva konsoolidel. See on mingi tüüpe? Seal keegi ehitas liigub, jah. Et kuhu me eeme, et jah, et ühe kaardiga on ainult tegemist, kõik on nagu sellest suhtes sama. Ma ise kasutan taktikat, kus ma pigem võtan kõige kaugema kaardi nurga ja hakkan sealt vaikselt keskele poole liikuma. Siis on neid erinevaid, mõni hüppab kohe kuskile keskele ja hakkab järjest notima. Praegu mul on kuidagi õnneks läinud oma kolme killiga, eks ju. Olemata sellest, et esimene oli siukene väga vahtus äratav, eks ju. Kas ma tulen sealt eluga välja või ei tule, no. Aga see antud olukorras ei loe, sest võit on võite. Jah, selles suhtes ma olen teinud ja alguse. Olimata sellest, et ma ei ole võitnud, ma olen juba 31 hulgas. No kahe võitluses. No kahe võitluses, jah. Jah, seda küll. Nii. Kas need sõdivad oma vahel? Keegi jookseb? Saa aru. Ja see on aga kõrvaklappidega on juba hea, siis sa kuuled, kus poolt ta tuleb. Antud hetkel ta kükitab kuskil. Ups, siia on nii mõeldud. Hea küll. Kuule, teid see põnevam vaadata? Ta on selles suhtes, ta on lihtsam, kui on näiteks, no nii, granaat. Ta on lihtsam, kui on, et siin on see kuldne kirst. Kui on nagu pukk, sest et isegi
isegi minul on pärast paaritunnist, no mitte pärast paaritunnist, aga ütleme niimoodi 5-6 tundi mängides ja on nagu võit on kirjas. Et ta tõmbab ikkagi selle pinge ülesse, kui sa oled seal ikka viimaste hulgas. Ja kui ma jäin nagu jutu juurde, et ma tavaliselt nagu liigun kuskile kaardi tagumisse otsa ja hakkan sealt ennast üles ehitama, siis põhimõtteliselt sama taktikaga tuli mulle ka võit, et ma lasin üksteisel surma saada ja siis läksin, tegin paar pauku ja oligi nagu käes. Nii palju siis sellest. See on see sama asja, miks mulle pubki ei meeldinud. Sest et mulle käib nii jõhkralt närvidele, et nagu jooksen ja siis on surma. See on nagu siuke mingisugune elusimulaator, et nagu keegi kuskilt tapab sind ära, aga sa ei tea kes see, sa ei tea millega, sa ei tea miks. Et nagu mida sina näiteks halba talle praegu tegid, et ta siin niimoodi selle tegelt maha võttis? See on väga hea point. Mul oli alguses hästi suur probleem sellega, et ma ei saanud aru, et kuidas ma nii kergesti surma saan. Et kas siis nagu mingisugune levelsüsteem on, et nad nüüd on nagu kõrgem level ja paremad. Kuniks ma lõpuks jõutin sinna maani, siis et igal relval on oma nagu väärtus. Okei. Et kui sa nagu snaiperiga lased, siis on sama süsteem, et sa pead, snaiperid on erinevad, siis üks on see, mis laseb nagu otse kaugelt pihta, eks ole. Teine on see, mis langeb kaarega. Siis on granaadi heite, mis langeb nii-öelda kaarega ja siis hiljem lõhkeb ja siis on raketi heite. Ühesõnaga, see on nagu valikud on nagu erinevaid, aga põhiline ongi see, et mis nagu värvid või tulistab. Mõni võib nagu ühe kuuliga siin kohe nagu maha lasta olenematud, kas sul on mingid shieldid või kaitsekildid või elud kõvad. See, sul peab olema ikka mõnda jagu seda õnne ka siin sees. Aga teeme ühe katse ja hüppame kohe alla. Vaata, mis saab. Tõmbame vaikselt otsad kokku. See on mõttes minu jaoks, et ma saan aru, et näiteks pubkist tahetakse sellest e-spordi mängu teha. Aga ta on nagu... Ta on selles mõttes ju suhteliselt nagu... No ta ei ole nii väga enam oskuste mäng. Antud mäng ütleks küll, et on rohkem loterii. Sest et kui sul tõesti nagu antaks kätte igale ühele sama relv ja mingisugused muud asjad, mis on kõigil ühised, siis ma võiks liigitada küll jah, et võite hakata sellest mingit e-sporti tegema, eks ja. Aga siin on lihtsalt see, et looda rohkem olema õnne peale ja vaata, mis saab. No nii. Läks õnneks. Ühe näru selle elva saime. Noh, aga... Algus seegi. Roheline. Oo, veel rohelist. Kaitsekilp. Kui ma ei hakka praegu kasutama, sest üks vend on mul katusel siin kuskil. Ma olen veel... Ai, kaval pea. Ootas ära mu. No aga selline on siis Fortnite. Selline on Fortnite, jah. Loodame, et saite aimu. Mulle meeldib, ma soovitaks. Kui sul ei ole arvutid, mis meie jääb pubki välja. Ja selle tarkuse sõnaga lõpetame video. Kõik head. Tšau.